ada yang bisa saya bantu? Saya mau beli obat batuk, kira-kira apa ya obatnya? Maaf sebelumnya Ibu, saya berbicara dengan Ibu siapa ya? Saya Sri Admini, Mbak. Ibu Sri Admini. Ya, untuk batuknya udah berapa lama ya Bu? Ya, Anaknya? kira-kira 2 hari. 2 hari. Untuk batuknya? 2 hari itu batuk berdahak. Untuk dahanya cair atau kental ya Bu? Dahaknya kental, belum bisa Dahaknya keluar sendiri kental. dahaknya. Susah banget. Kira-kira usianya berapa tahun ya Bu? Sekarang 5 tahun. 5 tahun. Apakah demam atau tidak ya Bu? Ya, tadi agak demam. Agak demam. Oke Bu, saya pilihkan obatnya terlebih dahulu ya Bu. Iya, Mbak. Ini Bu, ini obat untuk anaknya, Copacetin. Makanya Copacetin ya Bu, untuk usia 5 tahun. Iya. Ini dapat diminum 3 kali sehari, 1 sendok takar. Ini. Ya. Ini Ini harganya berapa? untuk harganya itu 12.000 Bu. Oh, iya. Ini mana? Ya. Oh iya Bu, ini mempunyai efek samping mengantuk ya Bu. Jadi saya sarankan setelah minum obat ini anak Ibu dianjurkan untuk istirahat. Kemudian ini juga bisa membuat bibir pecah-pecah. Jadi anak Ibu harus lebih banyak minum. Baik, Mbak. Ya. Maaf juga Bu, kalau bisa saya sarankan agar berkonsultasi dengan dokter setelah medikasi ini, karena selama kurang lebih 1 minggu batuk belum juga hilang atau berkurang demamnya. Baik, Mbak, nanti saya pantau terus anak saya. Ya. Kemudian ada yang bisa saya bantu lagi Bu? Nanti di dalamnya udah ada sendoknya? Sudah di sini sudah ada sendoknya. Ya udah, saya rasa udah cukup sih. Ya nanti juga sebelum diminum dikocok terlebih dahulu ya Bu. Iya. Ya. Ini Bu. Terima kasih. Ya semoga akhirnya lekas sembuh ya Bu. Iya. Baik. Saya permisi dulu. Ya hati-hati Bu. Ya. Assalamualaikum. Salam.